Ndizi TV Obwansu Gusii Omurubuli okubwatya nigo kuligirwa n'ebigori byonsi. Basi bano mwanchwa omuligeria on Ndizi TV nagosogeirie andonsi asomonguru akondendeire asengoro ya kondendeire kurutwa gatiganite eikiria gwikirana nderero iganko gotebya nga karibu asomoro Oborema ase Obogima Oborema Obogima noro omuruli orembe obono iga gwika chinsa chiria nyasaye aranyako bagagotokonya iri kururibaga ase emiroberi ndebu na toyoroberetiga iga Ndizi TV Obwansu bw'omugusii mwancho muligeria inyorango omuruli Oborema Obogima okugotera kira lituko nebiro bunebiga bya rero tolenekerenga kyokogosemya gokomanyia na gokogokia igoro y'Oborema igoro yebiremo mwancho muligeria ekiagera Ndizi TV bunatoro Obwansu bw'omugusii nintwe enyongo nintwe obosemya nintwe okogokia nintwe boigo ase ogokomanyia omwancho nenche nomurali brother power Jared Wilberforce nkobwatera na Joshua Uta ensemo yeimanyiryo nkingo cyana koraga omwancho muligeria nkoleta abageni abatwerera mangana igoro y'Oborema Gusii igoro y'ebirema nkoleta abasani b'ebirema narete ebirema bali nyasaye anyalire koba kagotambuke kurokerenge kama gochie kende bali barensa ali boigo twabaleta omwancho muligeria ekiagera ntobwati gwanchireria eganga yaito no gosemia gokomanyia na gokokia omwancho muligeria nyoranga na botonyora gwetera chi social media pages chichonsi Facebook page Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News website yetu na nde use quiz ere 24/7 yani ngansende yose gotakomorolito na bogo swaga bwase website yetu kwanyora noere omwancho muligeria andonsi esole benegalime ebe ngotarole para ebe ne chirole na bokonyara ko kuligeria emiro yetu wetera se website yetu ya www.ndizitvnews.net omwancho ne omuligeria Twitter handle yetu @Ndizi TV News namba yesi mirabuna botambe no iri gorogeiga nyara koba kogoto kwanera wetere yemo yechincherecho omwanchuone buna botambe nkoleto mogeni ito otomanyia marieta kira tomanyia marieta katero mugano sokoro nyuma yo mugano sokoro twabwate ngambo togo chigokora twakurira engana entwani ase Oborema mugeni mbwaterero mwancho muligeria takoba mugeni mono no mungwana mwanyere ko mokorora gasa matuko amaega twerto gosanga samatuko ange ibindi bibiri gabitatu gatwerto gosanga no mugeni oyo na lero na hende sengencho nyoranga nero le most relevant asengencho mangana lero na hende nkoleta omwanchuone inyoranga abana baito gukora baramatemu abo akipsea gukora baramatemu KCPE bali mo moelio abakogoti ba kirasa nesato gosiekera P omuro matemu na 844 osisa nesato inye naboigo abakipsea bali ba kirasa sano nemo bakogenda gochia osene secondary enke gose junior secondary omugen karibu ase studio. Asante sana muralia. Yeah. Inyuri muligerio na mariete kiagera mbali ba okoro lero litangani gose ba ibira marieta bia mono muralia. Asa marieta anengoro kwa Peter Maosa Kenyonsi. Yes. Yeah, Peter Maosa Kenyonsi mwalimu. Seito igiramba aliwonya matuta location. Siaman sub location Nyamira County. Okay. Akina ndi bunanyanje takoteba ayogera bantu bekera nyomba ngita. Muchione ni mbwatalia kerenyo. Kebabi. Okay. Yeah. Thank you very much mwalimu na nde karibu ase studio tochigokwana mangana buna toyabangete na munyasa tokonyire lituke onyanjiro kirego nako butura gatoka kuga egerenda aru mugano sokoro nyuma yayo togenderere no murori wetu kwirigaria rero omwancho muligeria sokoro yane oyo mubweka abika bwokenyo ngakemo agante byara enseye nengi yakomenya konya saere moyari abantu abangi batakire korora nyasaye lakini atoka ngambali konyara gosenchira bakagerete tayere iyo
yara mwishi na renge gusoma muroyo mo ase kinyole kemo mumuroyo akabosi kitinya sai na rengoro kirenga kigakurara kaigwete bako na gosaba bakorera ngo motori ito ta kaigurenga no motori ito bare goteba era akabata ngo motori ito yani omotobo olenge mugondo ase bire binge akaboka getenga Nyasaye igamenya to motobo igoro kera bago saba bakora ngagwetera ase Yesu Kristo omotori ito erunga no motori ito akaboko genda guchikoliga lingo moto yobo nkiubwate okogenda onya no moto kawaida bako chikwenda boiri bonde amasabona alia ocha kumingo moto yo ito igokaro muya ogotoka kirase ngake yamesa lyo kogania kwigoro mono tokora curiosity mumurogo tebanga no lero ngutara igo egera nchikumira Nyasaye oyo gochobo moto ito kona na komorora ninta getenchi komor muishi okoboke mambia okwemukia kandagira gake okwemukina gentara anyuna machiga basi bono kobange ibintu bya yogo sakisa bali ikiageraga amanyite nge sabali yogo chikorora Nyasaye wikebe ntambe muleko gende tege ogwete mechine bichie ogweta chinsana ogocha goikase okonyora ngorosire numugaso goro monge geka kuminga bono nkingokora ndigo sengo cha konyora Nyasaye oyo bono genta akorete oisaransa goteba gonkuri bone ndagereje goteba no kuragenderera nde okogenda konyora omonginonde oikaransto motense mongino mogotuke gima okoroleka no morosu olinenchara mumuroyo okorusia kandagira kalia okomoa mumurori okolia omongino lia imini okolia mongino likaragira okomanya komosekera biya mumuroyo okumingana denkorundensa ogosekoko gosogo smile oko nokuya makingo kana smile limo nando kommente ndagira actually bago ikaransalia bakuragira bakuri ndagira ligo ikekoera na koyelingora munginarigeria kamuraka kamosekera amurigeria kamo no mumuro taigwetia agende mumuro yande sebirengera biyaye ogokorera ngo yonera Nyasaye ulinare gochikorora bona gochi ndagira nerera gaiga nkorera iga ngendeka basi kere ndagira yaera uli wakero omongino kwaeri okwemuka kogenda kaimuka kogenda yara ndo gokonya no timoe tia mabera ya na machanywe tigangira nilimo okwira no omongino gotumo kumusamio kumunyunta no bwachani mumuroyo komenta mabera no omongino okomanya go smile bone smile eliendoro pio moerio bagotigana kiro monto kogenda mumuroyo goikankaro morosu kubuna nginamo igorera igako mwarigania okororeka nabwa tobosio bogogete omogoko okororeka kirase ninoko mobolia ya ngayokorwa nkiege kwanyorirero yakogokiri gantana korora kogogete nchire komote mama na umire Nyasaye yo na umira tigangote buna arenge Nyasaye anda no mongino bwato mogoko lioka endagira nabwate kero namoa iganse kerabuya ngino komurire ko mwana ko Nyasaye kwanyora ngai Nyasaye na amonyorire nanda bwato mogoko anio mongino nera liagenda nere agenda kamanyite ngonyorire Nyasaye nero goika abachokoro baye na bawiseke baye bamuganyerete bakomuringa baba ngayo kale kuru kororeka risa nkurigo ogeteiga okobatebia yara narorire Nyasaye anda Nyasaye na kamuraga sinini kabwate nkoli ndabu
iga ng'eire ndagera na arire kotitingo cha kuragera ikibere iga akumama kwarora Nyasaye abana bane kuboriga ya biego narorire Nyasaye se itali abantu mbashite gutiana biego ya biego narorire Nyasaye pasi bono mungiro kotigara bwoye kale no mogoko wokorora Nyasaye no mumuroyo okobaso kamanyete ng'ere narorire Nyasaye umungina ubwate nkole ndabu ukonagoseka ryuka no mungino konyangororire Nyasaye akamura kabwate nkole ndabu kagogete ryuka gakorwe ndagera katabwati bungiti sokoro akanyimukie mutugura gante biyara Nyasaye tokomorora nonye Musa tamuroche iga igwete lakini Nyasaye igata getomogoko ekero kolera bandamaya kolera abantamaya kokia abantu kwetere nchereyo igona likwarorire Nyasaye kogogete wene rochi Nyasaye kogogeti abande okwarorire Nyasaye omugano osokoro yane oyo mabweka abika bwokenyuraire kwetera Ndizi TV obwansu bw'omugusii omoroberio w'Oborema ase Obogima mwancho muligereria ndi no mwalimu Peter Maosa Kinyonsi oyo abero mugeni bw'omoroberio samatuka atari make na ndengete na bara chikobe kyagera oyo bone ndanga akora ne vinge ona utokurigia relevance twamuleta Peter Maosa Kinyonsi buna bono sukuru efungire iga na bora monyole mugondo ukole moko buruge chai ono mulimi bwe chai Peter Maosa Kinyonsi korongoliye profile yaye byombe biregali yabonya komo byabo ne vinge tinkonyora byonsi onyorande aromo secretary gochaigaro mo chairperson goetani ayo sikinamuletera lero Peter Maosa Kinyonsi nabo igo no muliki osomokoli bwa matemu is an examiner unaro mwalimu karongole profile yao mwalimu gali kaketendo chenga kwa beire examiner for the last 5 to 6 years 6 years ndo chenga ko 2017 since 2017 yes na kina amuletera umwancho muligeria kereta tukwanira abana ngokora bara matemu tote bakipsea KCPE rano tukulia kabere form 4 ngo chakabale chiwikibere kiremo tubono mwalimu goseyemo in 1 week's time from fongo chakabale so tukanyora ngambuya na into abana baito ba disability ngokora bara matemu na abalimu baito ba disability ngokora bara matemu na bere ngakenge tonyora omonto omaeta mangana ya matemu toje turasanga nga mbainyorete nga abana baito na abalimu baito ngokora bara matemu aya actually nenyorete omwalimu ikana yeterete ncho monyana lot of challenges kana gokora form 4 na bwata a lot of issues lakini agwakirete seminga no inchu tosemia abantu nyuma naende bitarachiroche tinde kwenda simuga none mono umwalimu inyuri y'abantu akeganga ngo abatebise ino neramba naende kwa batebi ngande buone kerenyo se ino neramba lakini buona mwa ramba okay buoramba se ino ramba na buo buona yali so tunkware kabisa ekerenyo no gocha kwatera onde naye ahiramba no bwateire otabwati sei gwetali soire na ebone kerenyo na obwate sei so gocha kwatera abande eso gotenga ebera na ebera ali okay tunyuri umugano mwinge nga Peter Maosa ngatere no mwalimu bono tobuka mugana kenge introduction ya obuyiga tubaso senga ambo ya matema bya muno muraria muna natie kabukwana seitoramba naende na bekerenyo byekerongo kwana ramba ne kerenyo abantu baramba nekerenyo igo nabantu bane Peter Maosa buna wate bumuraria wetani ni kobo mwalimu naende ekeronde skule mano tole rusa nabora nyole Peter Maosa nimbwate kenyonsi ngogingira nabora nyole Peter Maosa nimbwate tinga ngosia igo bono Peter Maosa as a teacher bagangwa ngingira badenga ngwangira wate kenyonsi bono roje akini ninja naende na toko rwaiga nabo togwetere kenyonsi kyane gerengo gingire ono basere kweburugera okay Peter Maosa no mulemi wecha na whatever Peter Maosa ne businessman buna bano chakerenya ali nabakonyora ama landlord nabagosoa nimbwate chinyomba oyo abamulekeranya na mugo cha monyo ali nyomba bwane ata an affordable price wao like market ya ocho rwe pesa Peter Maosa ni examiner ngumakia physics paper 1 I've marked for the last 6 years
boigo Peter Maosa no mali wake beka ne leader gusena beire ngochorwa se biombe awo nabona komo unabono ase skuru ngosomia ninje director of studies enda balimu bakarambuya baganjora ngabo mu wakilishi obo ase board Peter Maosa nimbo ninde secretary yake mbege kunganya komo self help group ande ngabe chairman yake ombekende koro kwa laboria self help group Peter Maosa boigo ase abalimu bono ase sub county ya Nyamira South nere Oromo assistant secretary ase ntebense moya balimu tokuruka KSF Kenya Science and Engineering Fair ninja balimu bachorete buno mu assistant secretary ase sub county igo aso wenge na onda tenga nkore na Peter Maosa is a family man nona ko anyerere tabu na wate umongi na yoko Phyllis Moige ango torageretire ero right Phyllis Moige kelana runyomba na abana bane Lyson Freddy na Larry Van na obante nga ngoike studio mbakwani na Phyllis Moige ndenga ngwishiria abana baye no mwalimu ngo shule kale nango gachire cyo ko wish liyama bono na koreta umwalimu egere abantu bato nate baririkale matemu ngokorwari aye kwabire examiner asama tukamange miaka 5 tali miaka meke ande tiatura chakira oboteneri bwa matemu mwalimu kwana konyora ibagali gotenera matemu esabana bali challenge dibakora matemu ngakinde how was your experience umuralia mono ntebenga na baire ngotenera matemu asama tukamagega lakini bono konyora nga nche ninaegemea sciences mono nturi goja twatu musico asinginjo konyora nto bwata abana baito tokwanda asinginjo ya matemu especially practicals lakini na baire ngolenda abumagega kero kwale konyora kero kindi turabanga ase department challenges inchiro abana bagwetere especially abana baiboira mono Oborema muna bono for example nyoro mwana asena baire ngotenera umagega na any count ro mwana oyo mokonyora o tumeka kero kendi gusino kobokoko umwana oyo ngonyora le challenges ngonyora ulenga kero kendo bole mubo mbole bogocha gatia kwanyora umwana aro kobokokorio okobokokorio kwatwara muchando oira na kulira kobe yabe challenge kidogo lakini ngocha runara kwanyora bonekere wika for example ase especially practicals nkobere challenge abono kwanyora omwana oyo natakeire gokora titration for example ase umurimo chemistry nonya physics amangana current electricity nabakonyora natagete kotumeka mabokons mwana oyo takonyara gokora practically successfully minus being assisted igo NEC gose Ministry of Education nerwe telibaga aso mwana oyo okonywa na bagokonywa kulingana na need yaye kali asoko mulikira amatema kyagero kulika karo kungo nyarari mwana ko accepted go sit na normal case as exam igo oligereri woro lunga nice sign lakini bwana asoko mu assist na asoko correct experiment omwana oyo naba agotumeka koboko kwayo komo gokora one part omwalimu gose olia obekiro omutenenerete can be the invigilator the supervisor gose omwalimu omonyene because abalimu ba sciences mbancheire ko ba around ekeri practical genderete asogokonya in one way or another in fact what rabwe gendongira na kina tobeke clear ga kegaramba barakagire de romate to hacer ko itabra ko embrace amangana inclusivity ntori gwa advocating omwana nyaga konyara gosoma Makero secondary gosoma mwana gakonyara gosoma St Patrick's Mosocho gosoma mwana nyaga gosoma Kanunda primary gosera ganga primary onye karo molemaru karo chenga kere pose bwasome school weye in fact serikali ngo bwakire ndoko nga integration kwarali yes bono igantu gwante birie kiyaga iga keria bande batamanye tinda tobekere mukazo nkelinga ngote abalenga maybe monta kiri koleka na exam room lakini sto mwana oyo already disabled
erenga kumbe igomura we abuna examiner singa nata kira kole gentoki akonywe yeah. Okay, ekero mwara atemire gukora ebintu ebi maybe na to kwabire school one day kwatokire kwana ko invigilate by the way yeah to tebe class ko mwana ali obwato Oborema otageta assistance yes okay mbale bara ukagire nga maybe umwalimu uri gakonyete umwana uri kuiba matemu kwana kumera na such challenges teriboigo because ekero ukomu assist there is a supervisor no ere other invigilators are there ko witness buna ninki na assistance yeke wango kengana na kyokomwa ekero kwa mu assist ya nyorire ko work experiment kya igi akorire onye yarenge matters experiment igo kumutiga onyo olika the values kuruwabo ogenderera nonye na abana bande bara around they can witness and in fact abana baito they are very much friendly na ende ngwa kabuya mona se school ya nese ngosomia nonye mbono iga currently ntobwate abana babiri amawea tali mbaro bono iga bare temporarily disabled tobatu mwana oyo mona bawo gukora matemuga umieto kuguru tali kunyara kogenda bweka is being assisted by abana bande komu around tobatu mwana onde oyoboneke tokuguru klivongera abantu na nengandira tukumugwishiringa nyasamo konye ayeta matemu aye uri class ya form 4 pale oyo nde okurukwa Obed oruko nere igaumia over the holiday akagwa kuru muteigoro akaumia bigoti biaye so igo lakini Mungu anaendelea kumsaidia egere anyale gweta matemu aye igo ntobwate such cases no nyina abanda bande they witness they saying oyo igaba assisted because of umuchanda bwate igo nana koranga kiareiziri en alam kurwa se onde bwensi kiagara negento yancheire ngano nyene serikali nemanyete nga anybody or disabled na needed assistance kurwa se oli omwetana ino omwancho muligereria eyekoro kwa Ndizi TV obwansu bwomosi Oborema ase Obogima ndi no mwalimu Peter Maosa kinyonsi bono no mwalimu geraja gocho Oboremi nche muroko muremi yabona abwatete to shinyinge lero galega gabona examiner ogotwerera make igento namuleteraga omwancho muligereria it's very sad na kuna kolengera igo mwalimu yes mura nkanyere kana akorete form 4 nche I'm sorry to say this tekero nacha gotebembe akitigankwa nekera na bie binde bigotoku na matango tabalenga there is nothing with us for us without us gento gito nyento yonge koletiki nkejo kirana lenge form 4 na what the challenges nkuligere na ranga bana bande mbata keiri bakaleki kwanza liya is almost 20 years now mwana rutake na ndaye tereme chando kabireria ikiagara bona igense yakolireki yakire nkwenyora sana mwalimu very painfully yes kirana kora biology ane paper 2 practicals mura na likire tu no ntubona ase disability ekoro kwa biological science to kora paper 2 okay itakira we practical yeah assembled ori specimen intakoletiki ntabwati yeah nse chimonto onkonya ante binkinta kirwa because specimen heteyo takoletiki tayo because ba believe tinga okobare kuruisa abana bahokora matemu egeto bakonya gukora gento kieke kerokende koibera to bakonya kuibera so egrande ngalinga maybe abana baitomba le bakugwa matemu lero tali esengencho batamanyeti lakini so lyokoborwa assistance so I think yabonye wekera abunu mwamanyire that is a plus bono umwalimu tukwanire nkwane koro kwa affirmative action esa matemu tumati ko semura aware igorechiza chikomento abana ba disability yeah kwanda nange nseme yukera abana ba disability nza chiabo chitakirikolengana naba bande nkomento bale obomine atigete igoroiga yeah abo muralia ntaracha abo ntebenga this is a call which ya say abalimu abanene b'iki school nga abalimu bagocha kulenda matemu nabo barabe abaisikoale batamanyeti buya abana abuate igone jukumu yo mwalimu omonene ekera supervisors and individuals bagocha over brief nga nimbwate case ase room gete omwana oliga make sure utagete this assistance wow igo nga nabo baraje kero kende mba manyo muchando bo mwana oyo and they assume that okagera nga kero kende the invigilators
bale go command that during that time maybe mbanyole the information inga no bwate umuchando geti na abana bali bare babwata umuchando iyo it is a call ngo batebinga raise an alarm ngero kwanyolere nga you are stuck raise an alarm call whoever is around aiche pakasole umwerezo umuchando bwate naende anyala ko bokonya bono nchiche muralia se igoro ya affirmative action umwana obwata Oborema taliko ba treated equally no mwana olebya mnabona for example totebe amatemwa of course abana abonzi asenye njone ebeterereti yo bako ba subjected uchi ase environment era ya matemu lakini chinza ndobwate chinza umwana wenerede kunyorwa egere wetani chinza echo mnabona umwana nabagwanjirwa gukora amatemu no nyonyorirwe depending on ngaya gutara kurwa kitake 30 into an exam exam ya chakire umwana onye kabwate Oborema keroke naso gutara ngora naenda kurware aiche kanyorire kitake 30 nabagwanjirwa gukora amatemu umwana ore nomo ekera nyorirwe kitake 30 amatemu achakire naba atanyare comment wa chinza uchimutu lakini umwana obwata Oborema iga comment wa chinza asengenjo kero kenda sokoli katakolika buhango bunoyo kero kende muna nago tebia se practical for example nare gukora takunyara gukora buhango kyagera tabwati uwezo bune bali buya igo umwana ole disabled nebwenerete comment wa chinza nabara mentwe 20 to 30 minutes after amatemu aherire in fact ekero bali buya bakolire erogenderera gukora na sengenjo y'Oborema bwate nagiye ko yara murari nonye ne myaka yo kuritaya omuntu le disabled iga kuritaya at 65 omuntu le buya oritaya at 60 igo ni wethe they have an added advantage in fact ndikana kuboliri boliryo endona chiraga abo ngwa kwa negoro yo konyorwa nono mwana ogosoma day school nganjire ntumeke school yao ya Makairo okay omwana wakora matemu Makairo mbale matemu bwate mixture ya day scholars na borders haya kwanyoro omwana oyo ni day scholar onyoliri kurwe sakaraki asare kuboka kurwa kwane rango this invigilance bararengelinga bona ayabona go kwanyorwa chiri kwanyorwa iyo necha amini chiri wacha commentwa iko cha compensate chiri wakora ndo kieke kwanyorwa nata kire kurute kachiaye enago teba buno mwana ole buya ese gotoko nyorirwe invigilator was supervisor te gutwara excuse yo komomenta chinza in fact nabora nyolera bo bisaba gocha kurwa neck baije banyora abana bande bakorire oyere tarakora naende mbiyale in fact nabo bara nyole ke barwa kom kyo explain lakini nebe raisi we explain ekesiki mwana obwate disability koso obwata Oborema igonta totanga igonta tebetinga abana banyurwe lakini eise gotoka mwana nyorirwe nomo ere igagokorera na matemo tari gochikomenta chinza chiria anyorwa igagochakeresa anyorera no gosakoma korere ase bali bandi bagokorera mwana ole buya omwana obwata Oborema ere na bachakirana na ba comment chinza kulingana na ngaki wase situation usena kya demand ya naye oise gukirigera biyanga chinse echi moment chinga naiga na bagwikera abandi barenge buya bya muno mwancho muligeria inyurango ndete kuligeria omorobere Oborema ase Obogima okogochera gwetera Ndizi TV obwansu bwo Gusii inyuranga nabo tonyara gwetera social media pages chonsi ipi Facebook page yeto Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, Twitter handle yeto @Ndizi TV News nabo igo website yeto eira akotebi mwancho muligeria squeeze gere 24 hours 7 days 4 weeks 12 months 100 years in a century ana agenda gabo
emero kwa misete kurugoro so ai website yetu gabo yonsi pino ko nyora nganga yetu ntwe no kogokia gogosemia na boigo na gokomanywa omwanchwa omorigeria nde no mwalimu Peter Maosa kinyonsi tugukwanira amatemo aya bana bagenderete gukora akipsea amatemo aya bana bagenderete gukora KCPE na amatemo ayago chigocha a KCSE egere kwene kinga abana baita barachisukuru cya Gusii gaiga obosemio banyere ko bagwikira abateneri abana boka banyene mpaka noena abaiboli babo nga umwana yo bwato Oborema nere nabwatereti okora matemu mbirororo abantu bagocha beba buneke twakwanire gekoro kwa affirmative action egotema ngonye ne chinsa omwana oyo anyare ko baga comment chinsa ekiagera magania ye nabo konyoro maheto mwalimu mwana obwato Oborema gotara kwana no kwao ngokoraki ngokolengania onye mbora ya tule se ito ikuruma nchenga kama tobe kanso kelami na ese inere lami nto koraki nto kunyara goikerana as a result no to gokorera ngabona affirmative action tekire okoraki nto kieke etakire ku apply bono umwalimu ndake tukwanire sitting arrangement I have no supervisor I have no mwalimu mwane school kwa chire school kwa nyolire anda ake amusoni siku chari safu galia ngosangire nga maybe babegete chi desk chiabo kolengana ne chi index numbers na bintu binde ba biko bwati wekara matemo akoraki akokorwa ngerera ngosenjera nere ngao totebe bana mbale class ko mwana class yeke ole with disability arrangement ne mo affect esa okora kwaye nonye ko mo affect mo bwate nchire buna examiners mo go recommend arrangement ya bana ba se class moralia I think umwana obwato Oborema needs special attention ndago banga no serikali ya ito ya Kenya it embraces that isa gotoka buna umwana oyo for example etwale gutumeka a building ere gorova na kulingana ne index number yae muna supervisor ya range igabwena tukotoke gorova igoro ande tago ikororo we will be forced mwana oyo tago tigo kora matembu na singi jata isa take gorova igoro taisaranze gero gokeria abekeire aisaranze local arrangements igego korwa umwana oyo abekwe asare comfortable igot onde bwense tayora mine ekero ko explaining etwa mobeka you know invigilators supervisors mbabwata banene babo from the county from the sub county na baicha but so ko bwati the sitting arrangement na bakonyara buna umwana oyo twa mobeka because tali konyara wikaigoralia na mo especially buna school cheito chitabwati structures chingia infrastructure taligo most schools taligo favor the people living with disabilities igo I think omorena once lenga umwana oyo mune supervisor kuna center manager yore principal mbabwate jukumu yokumubeka yokumuriarrange na kumubeka sawenete okora matemu kare comfortable. Thank you. Teresa Kemunto ngaibona ndikira ko watch korundo che Facebook Teresa Kemunto gari Muranga County mwalimu tora tambi Teresa Kemunto gari Muranga Dolphin Morar bako batoligerete kabisa na babo Walter yo ba ona amashabiki aito ale Facebook Walter ibai gari Nairobi Teresa Morar Teresa Kemunto, Dolphin, Mura, na Walter Yoba, diaspora, tore well represented. Ninyuka kanyote mwole Muranga agabu, karongocha gocha abo, ninjembali gimba kwani abantu baminto, na ndate yaba Gusii mwensi mwole gabu nga Ndizi TV, na robo ansumo Gusii. No na terere mwaba ikaransi, mwaba onchole ramana mwana tokwera, yobo semia boigoro. Oyo ndoto watch tegakoro kunga omwakanya gucha, oyo no mwakanya gucha CMA, Catholic Mission something, Catholic Men's Association. St. Peter's jumuia iga alichinse mocha getale akonte brother power no tolen amonaye bya kapisa nganchire mwalimu oyo inotata mwalimu oyo no akorokunga principal Peter Ndubi ero ndikere text ga agotebanga na bagwochetie na ende aendrete ko wishiria abana baye ba Makairo secondary amaya mwalimu Peter Ndubi aeno montom ya bagotebanga always progress ambitious, yes. And man of great generosity.
Osi gwetera Ndizi TV obwansu bwo Gusii nde no mwalimu Peter Maosa kinyonsi ngambo tubate tukolera rero erengete amatemwa ya abana baito aba bonega baikaranse bachagete goro kipsea KCPE bagochigokora litukolia ankyo to endrete kubaganiria maya kurwa somo Oborema Obogima na Ndizi TV kwa jumla na bego KCS ingo chakere ase wiki yemo ere motwe omwanchwa omo ligereria omwalimu Morali. Nari skaiga omwalimu naraiga no mogeni. Gosanga tari omogeni. Okay. Amangana aya ndera ya igure for the first time. Mwalimu yakonya arocho mwanafunzi wale skuru ya yegari amoroche buno mwanafunzi tu onye no kugora gosogora onye ne amaisa ata ikorora ata ikoligerera bija amoroche buno mwanafunzi tu kawaida ne renda ata ikokora gento kieke na ata ikoligerera bija. Point number 2 omwibuli nale bono igo ikaransete utagite ngonye no kubwa angaga eguribaga era ende aikaranse no mwarikane ro understand ti omwana oye ntagitiri tangani nyumo taracha gukone gore omwalimu ntagito omwibuli yo bole mungaki omwana oyo mutrain ande mubwate chinguru chioko mokonya na kwane kiagera nare gondi kira actually nataka ku avoid komokonse nyanderete kulika boire oyo akoro kunyanchama nyanchama tingo omwana oye ole no Oborema igagocha wikaranse skule korwa kebrigo actually agenderete Kebirigo high school Kebirigo primary school iga mwalimu orano sana koro kujono nguso baenderete ka umwibuli yobole mungu kya ndenga ngenkoro yego tumanga umwana wego sena kaire attention natakire ko yego Umwibuli ndayete ko mwashwa buna bune school ekera abana bare in the school compound ebale under good care amaliye school naende mwana onde tayo kero kende utari goshugulikirwa buna atakeire nakindi ate ko mwashwa buna omwana umwiboli tiga agendere ne shuguli cha enka omwana kerale school igara magoko ya omwalimu omonene we school omokonyi bo mwalimu supervisor the invigilators abana babanga buna abaiboli bange bo mwana ekerale school igo kende gionzi araganie aereriwe igakohereriwe ngana atieka gokwa nabo mahitaji onsi pia matemwa igagokorerwa amahitaji narororo agochaka mapema buna bano mwana utari korora buya okorora ange olio needed large print yes ige ekaratasi yaye eko make sure ngaya no ere ekiagera na register na aliye form area na indicate tingere large print era mokonya na indenda de gwakikishira umwibuli inga mwana onde bwensi obaira loud assessment ingo korwere umwalimu okora assessment mwana oyo na nonyeka bwato Oborema na wenerete ogwisaransa amatemu na abana aba bakawaida ekero umwalimu akorera assessment eyiya isanire igo mwana oinanjire okora amatemu aiga na facilities chire in place nonye nchiko ba chance na bachiko ba utilized omwana oyo akora amatemu aibuya igo mwiboli tatwara bwoba nonye no mwiboli bwo mwana bwe school yano kurumakairo cliff ongera no mwiboli obedi oruko mba twara bwoba bonde bwensi abana aba tutawasaidia onye mwalimu tingo nyara kokonyo mwana oyo paka an extent for example ase bakorara abana bande mbaro na bono ngakere bya abana ba makairo especially abana boys and the girls they are doing a very good job asoko kokonya bali abana aba babiri banyorete umuchando wangoiga baguchokora amatemo bana bashulukia vizuri na hao aba babiri ebe igwete bunankabari biyama naraiga gakyo mongina nyansire tingo somalieta kiagera it is not good for the sake of ebintone binge to koligereria tingo somongina yolieta no mongina oko ondikire text ga okonte binganche enyaroka yane igebwa to Oborema naende agachia akaba murito akebwaterania bono nyasaye namukonyete mwisondeiga akanyora omwana omumura bouncing baby boy congratulations omwana oyo nchigo narengerere tinga tiga matemu ache gokora omwakonde igonga na kwogonte binga nabwate chinguru amono Oborema bwaye na ndoroche ne ikiria nyorete omwana kwechigo ikaransa paka magoroba timaeti na bolera aba bit outside lakini mwalimu ono goikole gali achire na kitoko likora rende bia mono enonye
ntori koborwa nonyene kero mukurigereria muna kurwa matemo achagete mwaroche nonyene chi TV bagotorokia abana bechi county mbali bakoreta matemo bali nyagitari tari baruarete wetera soko nyora abana igo ndate goteba buna omwana ne bare getande kenya gitari tari na koma utanyare kwemanya nabo akoye guchinga kichiaye nabakoirirwa matemo paka nyagitari no supervisor invigilator serikali nebegete chibes Vono oyeroma tumo ntora konya mwibuli kero umwana oye gale malete na ndo nyolira omwana bono nongo chabu igo nataka ko igorake na wigori mbaro baratoke babwata abana bari nyegitari banyoleta abana omana ko batika ngamba akora matemo muna onyolira omwana oyo bono ntebe nabwato Oborema na ndo onyolira omwana omwana oyo egento bono nda tebo nyetari nyegitari no moibori korigia means irengia iranyare gwiki omwana oyo school netoka onyeta kunyara kuri ne pigipigi amokombo era nonyene taxi era to mwana anyare gwiki school onyege kunyarekana muna mwana oyo takunyara gwisaransa ebirogo bibi abanafunzi na bekerogo gekoriki gwekija ye nonyene gie sova as a school omwana oyo abe treated in a special way ne minia abe nonyene ase a room ale bweka egero omwana oyo anyare go shugulikerwa akora matemo igo nate bangu omwana goiche manyete naende atari ntu akoma omwana oranyare gotiga matemo no omwana ore ICU omwana ore unconscious lakini omwana onde bwensi ore sober wena ancheire gokora matemo in whichever condition umuntu narotumire SMS iga okwena ndiri buri akonte ngero no mwalimu wale na ande examiner akoro kuna kindo chakoro kuga akonte nga brother power mwalimu Clifford agonte bigari South Mugirango I don't know where in South Mugirango agonte bingencherende naende ng'omwana oyo ngana yo school yanchere gokora local arrangements to imagine nga omwana gakorwa enchera kerikire gari not I'm trying to put into simple language etoko omwana sikuma tenchire chire safi aide pigipigi gose gari etakoreki ero mochando esengencho echipara chitu mnachire nga school yanchere gokora local arrangements omwana oyo neba no kobwa aligerigwa sakobera within the school compound gosanda sara nyara kwa kisi matemo ya easily abo moralia that one is acceptable okay onyete konyarekana nga school ene boarding school no mwana ya ready scholar principal was someone mwalimu manene bwe school na bakomeka local arrangement omwana oyo anyolerwa sakorara in the school compound nabo aramenye no teachers quarter onye no mwalimu onde onye no mwalimu omwana omuiseke amenye ne madam emenyete within the compound onye no mwana omumura na baramenye ase nyumba y'abalimu ere in the school compound egere to create a conducive environment kujaso omwana oyo aso gukora matemo aye igo ndate ku agree no mwalimu oinga onye te kunyarekana gyagara no nyine taxi naro ni chibese depending on the background yo mwana arrangement can be made wetera so muibori ne management ye school omwana oyo abe kubuya akora matemo aye okay naenda abange bakorira matemo wechera chinjere ekyo muralia ndate otanga they always succeed bagweta pako muntu chotanga naende nakare to so mwana oyo naende university wanyoro mwana wetire igo ndate otanga baibori motika mwana onde bwensika nimanyeta matemo ya KCPE na Kipsea arona genderete koerale mams ngadenga gotoko genda next week tare go chakira tare 6 toko genda matemo KCSE ntotiga mwana onde bwensi nka una oumire usonyorira omuchando naende ntete gwapiri kujia saa baiboli abana especially in day schools tiga gotuma kona gotuma tuma abana guchichipara ko baendere gukora matemo uranyora omwana okorirwe kerema ataringe kerema naende omuchandobe omwana misia matemo abana tiga bali ndubuya babe within the compound and the school kona gotuma tuma abana onyanyore pigipigi ya mwakire omwana onyarire kobe gotwara Oborema kagendere ta matemo eyera make omwana oyo asenjera yamo seyende amisia matemo igo turi na abana baitubuya ekero chinga kiechi tugenderete kuyanda aso gukora matemo na karo kende tugenderete gukora matemo ase primary school na about to join junior secondary wow
Mwancho mulire inyorange yekoro kwa Ndizi TV obwansu bwo Gusii omurorera sembeo okoro kwa Oborema ase Obogima nche n'omwali brother Power Wilberforce nde n'omwali Peter Maosa kinyonsi to kwanira amatemwa ya abana baito mukogoti n'omurori to ga Ndizi TV ngagete agotebangera mo na mali oye bonega bale kuminyora lunch bato watch tisana bato omwalimu mangana yokwera sana maya these days mura literally consider ya mura good mura ali achirege mura no monto muya na ndegenderera ko watch Ndizi TV kagera gaiga ni ntwe chinya na kitoro chinya nkongo sobo semia se okogokia na boigo na se ogokomanya ebe ne chingero ebe na mangana maya emeroberie mianswe chete skuru ebe ne yobo chenwe ebe ne ya Boncholia ayetoka Ndizi TV otonyole gwetera Go TV channel 824 Star Times channel 195 nabo igo free to air otonyole tera Facebook page yeto Ndizi TV News Digital YouTube Ndizi TV News nabo igo website yeto ipono igiri 24 hours 7 days 4 weeks 12 months ekorokunga www.ndizitvnews.net omwanchwa omurigeria etuta handle yeito @Ndizi TV News chisa chikomyoka ga yo mwalimu tata tima etekera mangana arama yabo no yo chikia bando chita kambwate chirange chita kainyeiga kiando chinga mirobili ndegaiga neganyerete bono omwalimu kwa ere sirenga local arrangements gose okoroberi gwanka kwegenka ngwancheire erikoene kinga abana abakorireki kiro mwana onyarire koba kaokora matemwa naraiga madam Lucy Anamu oyonkoro bondeka girls Lucy Anamu koro bondeka girls oyo madam ogontebinga brother Power you are doing bondeka madam kwa mesiga mixed ayekwebete mwalimu okay mwalimu wajagire kogotarenda okay sawa tu wajagire kokota bondeka mixed nabona eresiri ugali yakwandikira nga bondeka girls madam Lucy Anamu enomo principal bondeka gali agontenga brother Power abana bane mbabegete yange nimbwato omwana ogochikokora form 4 nanche obwato Oborema and I'm sure she is going to make me proud. Madam Lucy Anam, kindly keep up the spirit. Mwalimu Bernard Kaunda oyo former teacher retired Stironga Girls agontenga brother Power tukondani kwani mwalimu Peter Maosa Kevin Alisa oyo no mwalimu Nyamotentemi mwalimu Kaunda no mwalimu ono Kiswahili asomedi Nyamira boys. Wow, yeah. That's great. Kevin Alisa no aliganere omwalimu Korunya Nyamotentemi secondary school mwalimu Kevin Alisa agontenga kwani Peter Maosa kinyonsi ntweni ntoba sai balibe chinguru tobwatererete chisemi cyabana baito mugambi Josephat Nyagetiria tingo kwebo mugambi ndoche kwani SMS nyinge sana aga lakini mugambi ninko maite botambe beraga abo toenderera kubwatera no mwalimu ngokora togoche aye skuru yawo makairo emali no gabugo no tunkwalete kero ya etire no tunkwalete kana incha no nkolete mirimo kabisa mangana ya matemu twakwandira mangana mangi timaeti kende ngeto komentera otara kwegere korekyo ko eri bari parting shot ni maetero tato wishira abana ba mangana maya ni manyete bono kirizwa ko na mangana matemu kolera pi alafu me ko ari bageda ekeyemo yo kuwishira abana be skuru yawo ne skuru chinde na Gusii ngima amaya omuraria nanje buna kwa genderete iga mwalimu nale nando le disabled na ndenga na chache studio gaiga okoro kwa Peter Ondeli Peter Ondeli arumu director of Operian Visions Academy naenda ondenga bono iga igo bagufole kepindie kinomo ngino yokoro kwa Joyce gesara lianga no mwa ticho kurkulinet kwamboka John no batuligireti sai ande agoteba muna na chaiga nera atwerere make igoro yoborema omwalimu ali mali tonrotewa na bwato Oborema Peter omwalimu karibu Peter Lianga karibu na bwate graduation tarehe 3 mwezi wa 11 naende agoteba muna onigo 2024 intake ya school yae nagenda igabo igori bonzi obaliganire baje ku graduate abana waje advertisement igira tingo gwanjira bono na roteba igoro ya matemwa umuraria ndate go teba kwanza ngakire serikali yaito ngambia muno asinginje yemeroberirie begete
as a ward minister amatemo okay wona game kakati ere complete amatemo agenderete buya as iskuru chaito cha primary na academies hakuna shida okay ngoteba nga bali mu baito na bali batenete bonds kurwa se ministry ongera okay ngoja se iskuru chaito cha secondary schools chiko cha kamatemo weekend ntebe nga bali mu baito ba prepare abana buya okay asoko basomi okay bono atigaire igoro ya abana bachigo produce okay to reproduce kiria bali mu baba sometie igonda pe kubaganiria abana bonse Kenya ngimanga mbiya asama temu ya gocha na ende nya saba bwatisi baite buya mention bakairo na kenyora ya to chiko itu mention ya makairo eskuru ya ne makairo mbaga nerie buya mono okay asama temu ya mutwe no mongino ne kero na runyomba ante binga mgwisheria school ya Kenyoro aru mwalimu Kenyoro secondary ondega actually ondega primary na barabumba moita obagwisheria maya akamuiskane akanene gakoro nga Ryerson Freddy bongoro nyomba na bandigere no kandigere sai bare na kamo mwabo no mwana mwabo mokokoro igante inga ngwisherie school ya St George's Academy school yaye abana bonsi bakipsea KCP amaya Thank you mbemono mwalimu Peter Maosa asogwancha gocha na ende mbemono kyagera nkonyoranga igoro tsukuru chonsi pi nyangoge primary kebirigo high school ringa boys ne chinde ntoko bakwana twensi success may you pass with flying colors engane ntwani ase oborema litukeriga lya rero engane ntwani mera mange osokimake engane ntwani mera mange osokimake kwani aba gusezi bagalia bonsi balia twabwaterana ko enekinga omulyo gochira senchere ndonge gochakira production igalia ominto lisase Abigail Nyantama rero ndo cheike kuri kiribali na Victor Sultana Mbaka na boiko ensemo yo bimanyererio yo minto Joshua Auta libagalia bonsi abo nchino murali o brother Power Jareda Wilberforce bye bye.